sallallahu na puangi situngan-tungan na iya tu sahabat angkai musaffa makku puangi angkai riaset bulu masuk bulu nasik di goa nasabak angkangan nasik di dosa purana pugaw naliwan nasa serna ala na masili may ukasirun tu Muhammad gangkan na puncuk na cerita roti Nabi tak nau tusui dua sahabat na yana itu Umar bin Khattab si bawa Salman Al-Farisi untuk mewe siruntu ye Sa'labah bin Abdurrahman. Wattuna na siruntu ye Umar si bawa Salman si bawa Sa'labah bin Abdurrahman. Nakudan. Maka dia Sa'labah newa ko na yang asa umbi ko nabita. Muda nilade Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aga nasa Sa'labah maka dia Sa'labah wis sana sama kada mudani Nabi taloria tapi si tongen-tongen na lebih pinaselopona ya udani ku lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dia Umar magi pale dia may surun to Nabi ta napata puno sone na sapa Nabi ta magi dia kalau may surun to aga na sa Sa'labah bin Abdurrahman maka dia wedi na nasna sitinaju pake mata kumita Nabi ta maka na magay pura na sa pake madosa pura pakai minta haram. Gangkan ni roti maka Umar bin Khattab aga na pinasang elok mo Sa'labah na milok ladi na bitaneho ko sirun to maka dia Sa'labah bin Abdurrahman milok muka na semewe sirun to nagita tapi dua na sasaraku maka daga saramu nomor sedi milok mak mewe sirun to nabita tapi nabita kay kumasiji yang kedua milok ka mewe sirun to nabita dalam keadaan nabita mas sempajang gangkan ni roti maka dia cocok ni dan sepakati rosarai no ni oleh bulu ayah dende Sa'labah bin Abdurrahman yang lori masiji padik macawe roti Sa'labah bin Abdurrahman poleri masiji padik madunu mata padik macawe poleri masiji padik tindri alena nasabak liwas naseding jadi dende sekalian karena dosa purna pugau dalam hal ini melihat hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa pasti sekali. Padahal dia dosa na pugau itu nasi aga dia na ganda sedih ni. Tapi nasa bayar dia na jepin nama kada narik ko mapugau ki dosa pamay ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Pasting ka pamalan na pula lipangin na muni maraga dicu na yang karena itu turun ke ngatin na dalam pikiran na ay marusa kaje bagaimana mungkin upake mata kumita nabita to mapacit to ribujin na puang yang ka maka dari riwayat macawi na Sa'labah bin Abdurrahman pula nabita makita na Sa'labah ritangga na masjid tamari masjid na ita nabita tutu mas sempajang demeto na nolemet Sa'labah matur bawa pinsan. Wah luar biasa anak sesekali na bela. Matur bo pinsang. Gangkan ni Rasul Sa'labah bin Abdurrahman din aja aja sebelum tu si bawa Nabi sallallahu alaihi wasallam sabadin na mainnya. Tanda lupuna ruas sesekali na. Ipalih sama ni kesimpulan ni Yuli. Beberapa hari kemudian nampe maingat. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam mebasiruntu. Dawat tunna nar Nabi talat turi bulana Sa'labah pada padi kira-kira makunrungi. Liu Sa'labah riluan tamunna di kamarakna. Maturu Nabi tatu dari sedena ulunna nanaki ulunna Sa'labah na tahar ribunggan na nariway. Aga na jama Sa'labah nakke ulunna napaliso parima. Pimasa nyawana Nabi tamadunu imatanna. Hi Sa'labah magi makula ada tu. Ita kuna sakasi mudani kui yesuwe sirun kuki magamuna ha de melo tare ulungmu de se na pupakku salah kana seperujal Sa'labah haloriko maka de Sa'labah tanne idi nasingi suruna Allah taala punya salah tanne idi kata salat ta suruna Allah taala nei kia iya nasingi ulukku de nasidinaja gese ulita nasaba idi to mapacci ki to ripojinna ki kuangi sedangkan iya toma dosa tak pada liru dan rebu dosana mah dosa matan jadi itu nasi agit tanah kasih napaki makita nukarang gangkannya roti mati Nabi tak jadi aga na pelok no Sa'labah aga na kira-kira na sangilok mo
Kadi Sa'labah bin Abdurrahman suruh na po Allah Ta'ala di gaga weluri magkukungi sangali na seddi mi maka nabi taaga melo mana semis sengi suruh na po Allah Ta'ala maka dapat kugi matu kahadaku rin sorry munrin na puangi dito ka na chala ka puangi gara-gara dosa ki puro jamay napasalamak mu ka puangi gara-gara kangen na dosa iya si di puro jamay dito limit nabi ta nasabad dito no le jamin yang karena turun mani malaikat Jibril pada turun Nabi maka daya suruh na pang Allah Ta'ala Muhammad asalun na pangi podangi sahabatmu maka dan nariko pungkaset di rupa tahu mapugo dosa nair dosa na mega pi daripada lino lololisa podangi maka dasi tongan-tongan narajak dampen na pangilap bilopo bi na paleturan nair Nabi tawarik kade lori Sa'labah lepas na timun na Nabi sallallahu alaihi wasallam maturuto na isok na pasat na Sa'labah na lele pamasay na pong Allah subhanahu wa ta'ala wa mati na tawa sesekali subhanallah yang kanne rotu aga nas Nabi tanapudan ni sabasag da periburi ko sa jame periburi ko jame jasa na Sa'labah periburi ko cemen apa to pada sempajangi kapani sempajangi apa to pada tilor kiburu kuni rawat tuwe na sa sahabat-sahabat tetap Nabi sallallahu alaihi wasallam agad makadapada-pada makadatureng ikwe na ilo ka Nabi taliti unrot tudang na makalijenje Nabi tajoka makutana sahabat makadaya suruh na po Allah Ta'ala magi tak kalijenje na luana matudra dia puja aga na sa Nabi ta menengi na sengi sahabat-sahabat ku ya rumah tamu magkukuange pada mata nawirik ka pong Allah subhanahu wa ta'ala namun na sengi ko pasti bingo ko makalategi mutaro aje mukibulay na sahabat tanrang egano na malaikat magkukuange makdepungang melo macu cemme jasa na Sa'labah melo macu sampajang melo macu manter luki buru subhanallah pamalit na pong Allah subhanahu wa ta'ala ritudun na taon kes sering atas salan na ritudun na gaw pura palaboy Sa'labah din ribu dosa mata mi pura na pugaw na masiri mi mewe sirunto na bitta di dosa mata mi ya idi makukuange biasa na reko na palatura kinabitta magkadang katao sirunto si bawa nabitta ilalanip iba mapari-paritoki maktotanami guruta makaday guruta amal agaw na jamila puto na bingi sirunto si bawa nabitta kira-kira pura ki garut tasad direwa tanya leta makadaelo tatasad di sirunto si bawa nabitta pantas metumi garut tasad di mewe sirunto nabitta tapar jaga dampa apalagi makukongnya sangi habibi hawe kamanan ni luar biasa na di napapuli dosa ya habibi kamanan ni singin na rupan na dosa di mana napapuli ya habibi ya ini tapar jaga dampa tomato aku perlu tuh itu tacuiler perkembangan anak tak makukongnya nasabaya tuh habibi makukongnya di napada remeriol maka dipakai bawa matelpong ya habibi makukongnya ditipaki botok aku mete-metone nata makada bapa ma loka melicip pakada ini leboto nata tu iya pura biasa macerama se jonro maka tu bagadi kupalet tu rumah kada ka iya tu chip dipake boto dia na bisa maka dapat balut chip garot tahaka ku ulon masih ya sebenarnya yang jelas ner napa maka dit na cocok na sero sati palet tu nasaba akinan rita ya lepas na nasa nabita sallallahu alaihi wasallam maka dito nabita nareko ditujun na iya tu dosai siyang magkorang itawe taja ni napaturong ipuang ilasay na iyarulas di kapaburanan kinakiama jangan sampai kopi inapaturong puang inasaba siyang magkorang jadi irisan ni makadabali bola ya anu salah sebenarnya na jami tapi ilok memparang alam adeca menarik ko diampar ya ke panarik ko masjid to ki makai itu magita memparang itu jama itu ayan ay bahaya jari-jari tak man makukungi pake madosa biasa tenarik ko liboto melipa kartu sapa panggota sapa paunrong ya makukuy kumika marae monro kana chip na sena chip asna di kana aplikasi na slot gas na agad itu isingnya sena aplikasi na kung may kamaray mo masuk sa buwan na naputar kalau boto yung kapalin kaana na sa guru pangito may bu kaana na si ari-ari mengaji kuro boleh pengaji kun jadi yun niliburin na sa bano kamay
Iya nanai porutannya maka katakan hatimu. Kita aplikasi boto ya he. Maka dia mana siaka, maka mage, maka disedi kami, ternyata ya gagawe dipakai bahasa agama nih pakai sedekah istilahnya. Jadi itu anak-anak becek kubur maka ada kah bahasa toboto ya tuh bu. Maksudnya itu maka ada kah sedekah, tanda maka ada sedekah itu nggak berengnya sedekah cip, lain apa malah pakai boto. Nah persoalannya ini saya satu teman-teman aku kau yang kena dari bahangnya gagai, gengkannya setumnya nak teman pilih tinggi. Malah kamu licip, lo lah sekanaknya. Padahal lu bodoh ini. Padahal dia tuan tak tanggungan tak. Ini ibu-ibu madrasatul ula nas nabita, sekolah pertama adalah anak-anak. Jadi aneh nas nabita sallallahu alaihi wasallam. Salah sedih tanda-tanda nasedih tahu lolongan kebahagiaan diserimunrin na puangi yang hari tuli engkai mari merah itu junna dosa-dosa pural lagu inang kena tobar. Pero na makada dosa mata ni maga na dosa da judi ya pedin dari suka parima. Ya naru kapas sabak na nakada puangi di lalu na surah Yasin al yauma nakhtimu ala afwahihim. Ya tu masuk sorry mungkin na puangi maka itu puangi kui di rupa tawe al yauma nakhtimu ala afwahihim. Hari ini kami mengunci mulut-mulut kalian. Nah kunci matu puangi timutta. Aku nak kunci puangi timutta. Pikut ini cara narik orang tanah iki puangi agata mereka ada maka di puangi waktu kalimuna aidihim dia jari tanah bicara puangi. Jadi jari tanah bicara puangi. Sebenarnya sudah terjawab hari ini maka dah magi menengkar jari tanah berbicara puangi ternyata aku luar biasa itu dosa utina papuli jadi apa aku kana jari dia enggak agak kamanin dosa ikut dosa daculi dosa mata dosa jari loki boto itipu tahu ya segala macam kamanin nih kau be aku kon dan narik kode na pandai-pandai tepat pergunakan ya sengi HP pasti nasolangi gitu masabat tentunan kata ada Cina atau di Cina, tetapi tergantungi di mana pakai guna lote guys. Maka dari itu maka dipuangi waktu kalimuna aidihim jadi teman nampak bicara puangi. Jika mencaji sabi watashhadu arjuluhum aja tak mencaji sabi bima kanu yaksibun ritudun nasinin nagau purai rijama utut tak turihino. Saya suka pari makudin rehat desa ibu sekalian zaman majelis taklim. Maka dah salah set di tanda-tanda kebahagiaan kaki termasuk kebahagiaan di sering dina puangi ia nari tunariku kaki itu dimari ngerari tujunna atas salangi dosa-dosa porlabu ibicu tuiga malu putuiga nang kaki maperi-peri tobakan ngeru atas salangi setengahnya ini sedang napis di napak. Yang kedua tarik mari keripui. Yang kedua Nabi sallallahu alaihi wasallam mancaji tangre turisesena seddiru patau lulungi ya singi kebahagiaan imma girilino lebih-lebih himat terus rimunrin na puang yana ritu wanisyanul hasanatil madiyah ritu junna adi cenge amala-amala maka singi purai na papule enal lupe dosi. Jadi narekko dosa tulinang ngerang tapi aku amala madeceng nal lupe dosi. Nawarin itu tapati balik jadi. Nawarin itu pasti balikan ni dosa yang lupai amalak madecengnya yang ngerang. Apa maku kongi di susik apa di muku HP di perku cara kira-kira ten yang ngerang yang amal-amal madecenta ini dapat terlihat di maksudku. Ya rame wangerat tomato aku. Otuna aji kumendre tahun 2004 Mekah. Wangerat otuna li maka dia ceto di kamera. Dia bisa maka kata aku 2004 mendre Mekah. Ya ceto TV kamera tam Masjidil Haram. Bisa. Tapi akan nama kupangnya. Secara langsung. Yang pesan itu mati masyarakat langsung ke Masjidil Haram. Pertanyaannya, kira-kira itu kira-kira namumpur ria ilaleng atin tanari kota pakat komentari kurang. Wah, ilah tak salih bola emak. Bicara tahunnya mana? Disalai keluarga, disalai kampungnya. Bahkan buat dijajah maka dalam perjalanan nyawa jadi taruhan ini kemak pesawit bebe. Iya nih baru-baru di 10 timika mak damalang teruma kasih cuma pesawat. Nah sebab pakai telu turbulence pas Makawe ni agak sana Makassar
Maka dia tahu daerah-daerah Kendari. Baka telu na buang ngalina pesawai. Nama kakerakat tahu termasuk telu jenderal sampiku tentara ai gurato. Ayah makono-kono mani ka makana buang memeno ko mabuang. Malo do tomar nanti maka dai buang. Dito na mega malaku tapi katur yoloku telu pa kapala ko rata pasalama. Ya. Ternyata di mundriku boleh kasih imaku dia kuras lolo bayi. Ya naruh gor ke mundriku mau 5. Bayangkan dia aku nabuang ngalina pasawa nakakapat telu detik. Matru. Nero ko mabuang makir pasawa kan. Paling mundur ke dia asa tapan ngali aku. Nero memori ero kada lona mati ro tak pamompoy. Ay, maka namun uli ka mat telu timi ka dito no. Tapi dia na bisa tapay mang maka dia siapa tahu ero terumay hilang. Tidak tahu. Tapi untuk saat ini matola ada bahkan semua saya jika kupikir aku maka ini kalau pendek ke umrah aku kuangi gratis saya mau pikir. Tanpa tahu korudi tanpa tahu kedekal jebel tapi tanpa tahu ku. Peku kan kira-kira nyawa jadi taruhan ini menri di Makkah tiba-tiba letuk ya si postingnya rumah kadang makai mapamulo ki menri kita mana kau perdagai segala macam. Agar nasabang Allah subhanahu wa ta'ala ilan nahat desa kodesinna sininna ya tu amala-amala riku gau watut tarilino amala madecenge karena pong Allah subhanahu wa ta'ala aga nasabangi fil seri mundin na pange makada tumadu pange digo ungkana ni tawi makaturung potegan ni apalakako maka dipuangi lono yang malawi untuk ya gamit to biasa makamal awat tumurilo lono dia biasa yugo nasa pa bali bola mo makate men kay lono na ka bali bola mo podang makada gamit to magamal ang pasaliat ka to hadis sekulo si rafi makanya tidak heran nariko ang kasi di riwayat tapi jangan pala turut riwayat na panarafi kita 10 Abdullah bin Mubarak asana salah sedih tukang sol sepatu paja sepatu mi ya ruwet we anu pulo na sebuta menrek Mekah de gagi tarima sedih muhajin bayangkan kaya maka na pulo sebut iga manitaw na sabari ya lapo ya nengi pulo na sebut tarima kajina gara-gara sedih paja sepatu de na jaji menrek Mekah tetapi magai maybe amala aga malak na pugo erol po tau mapak depungan ni erol tenalo mendri magadi 30 tahun napak depungan kuaselik je sapatuna si senna ganda na napake mendri Mekah erol te matampu ibeni na matampu to ibeni na man nasumuni ha bali bolana na mau erol na sunna maka damu ibeni na bapak na lo sace dikasih malau ka macin na ladeg away na mo aga idi makunde por mangida taisa tumaraka dan idi oron e bicara bawon ni Malito Abdullah bin Mubarak malawi. Di sana letu bulana bali bulana maka dia bali bulana Abdullah bin Mubarak. Situ ngatong na nasi agaga una sui halal resese ko si bawana ko tapi harang resese mo si wabinemo. Maka dia Abdullah bin Mubarak peku bicarana. Maka dia bali bulana iya nasa kasi agaga una so makukuange daging una so makukuange bakke. Olo-kolok mati nasa kuteng lapang tanah lapange wale nasa munasu nasa bagay nagagaw diwanre. Betul ada kasih silak deka sedangkan ikut kamu maka jadi harang nyeri sesem. Le sebulan Abdullah bin Mubarak de mekona na iwe ada bedi nama terus nalir dendek duit nalir na pakai menteri haji nanti kang bali bolana. Kasih deka mana nih? Tapi ternyata agak nasa maleka niat ni Abdullah bin Mubarak melo menteri Mekah nasabar na terima mana ro dendek nengi pulau nasebut haji. Agak ni di makukang makuli-kuli menderah jadi makakakui makuli-kuli menderah kita para jaga dampa makuli-kuli ki menderah haji napa kabali bola tatai semakara kasih namuni Andres sohona itu nageno maka muna taneti wilo kuro haji ka cita miwaji kupura ni cita sunnah mana mana timun rinna tapi kan kadang Allah alam nasa biasanya ini pada miseng ini itu berani bicara Pakat ukura sewa tu segitu Yahudi makutana ke Abu Hurairah Abu Hurairah ma huwal ikhlas aga nasa Abu Hurairah di bisengi di itu panang kana bicara itu nabi lo ka Abu Hurairah makutana ko nabi ya Rasulullah ma huwal ikhlas sunna panglatala ikhlas mon tak kajian nabi maka nabi tadi itu panang kawan talinga itu napalat tu malaikat Jibril turun malaikat Jibril tanya malaikat Jibril ma huwal ikhlas aga sa ikhlas maka ada Jibril ditopas din ng kanabulaka itu buang niya sa ikhlas
Yang kana mangolo Jibril kupang maka dia ya Allah makutani ko pujimu ma huwal ikhlas apa yang disebut ikhlas agar apa balin na puangnya maka dituangnya al ikhlasu huwa sirrum minal asrari ia tiasnya ikhlas rahasia batuan ada dia nulis na lepak lidah jadi narekomete ni maka ikhlas kaya kada memang dia ikhlas masa sirrum minal asrari rahasia enarup maka dari itu mereka ungkagi ku yang salah sedita nawirit dalek buang purani mendaftar melok menteri haji tapi dia ingin maku buang ini apa baca sang dia jaji ki berangka aku dingitik ya HP TV ni tapi tak pakai ni matel kota pakai ni video call aja na upload ni jangan tahu tama ina sabak kamu minta tak pakai mata makdawi masya Allah kani takut nama pacing itu bu ayo alhamdulillah ada kuat dia hati kaki sana pak ibadah hati kaki jangan sampai siap beri Makkah malah ibadah kon lele jadi terlebih lagi yang nardente nasa nabita maka dan nareko meroki muku realita termasuk kita bahagia tai dia tadi mungal tulitan ngerangir amal-amal made cepure tapugau nasabaya tu sedih rupa tau nariko tulinan ngerangnya amal-amal made cenang agan napugau tuli mompun iklan natin na makadai ganda to ni ji amal pakai tamak suruh kan yang kan nama kutu-kutu ni tak coba kayak minta nabita ya tu nabita karena lupain itu amal-amal made cenang sehingga apa yang terjadi ida lena tas sesusiwani istighfarna nabita tabak kesiratu yang karena makutana binini mah kita mega maku istighfar tatwi atau lisa suruh kaki nabi lagi boleh ranaga di gaga atas salat tadi dosa makin nabi tak salah ke saya kalau saya menjadi orang yang bersyukur sewa waktu makin lukeli nabi tak nerwat nabi tak kedua nabi itu dirham apa leturi binini Aisyah maka daya Aisyah karena sudah ikut itu dirham lo sama sidekang purana mata nabi tak papinsang nabi tak beberapa jam kemudian maingan Nabi tak akan ngerap pertama kali Nabi terdender dari pitu dirham. Aisyah, iarna sudah pitu dirham purani masih dekang. Maka dia Aisyah ya Rasulullah, dia penasaran nasa bawa kita urus salah iki nama gagak ki. Dengan nada yang agak sedikit marah makanya Nabi tak Aisyah maga nirdende mening nirli so dari pamasina puangi. Nah weddingi mancai sabi itu di pitu dirham nadi nafas sama kapung Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, magi menengkana bita amalak makum mirbicu na ngeremo untuk napugau padahal narekologi mak bilang amalak magi karena pernah pugau Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini menjadi tanda bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam ini karena ngerangir amal-amalak madecek kurena pugau sehingga beliau selalu termotivasi menambah dan menambah amal-amalnya. Jadi itu tuh ide itu na wediki pandangnya tinggi namun ni marage itu dicu na malai tajam ya nariko ke kesempatan. Kasih di ulama dalam kita tazkiratul aulia iya sih dilaput tahu parinu awal ladu luar biasa na parinu tapi sewa waktu dilaput tahu lisi polion pernah minum apa kamu nah naruntur wiri lalengnya sih di kertasa idal sih ni kertasa tertulis Bismillahirrahmanirrahim maperi malah nah leru kertasa ina pacingi leti bolana nalangi parfum, pura nala parfum nagar dia sih nala mari di onrok kami nama kesingnya. Season now ini, engkau dia tanah Allah Subhanahu Wa Taala sementara dalam keadaan salik, ya sengnya salik seorang yang menekuni ilmu tasawuf dan memfokuskan diri untuk beribadah kepada Allah, ahli ibadah. Mas sempani mau najami tekupun ni. Yang karena mati mau cakatin dulu putau ya saya saja dah. Nama lagi menengkaman nipi agak nipin na. Mangkalinga suara maka da atakku yang sedang dalam salik lo sahabat aja meleng upar teturengi di sahabatku ditelak ye podangi maka da engkau telah membersihkan namaku maka giliranku saat ini membersihkan namamu engkau telah mengharumkan namaku maka giliranku saat ini mengharumkan namamu engkau telah meninggikan derajat namaku maka saat ini saya meninggikan derajatmu. Jadi yang dilaput tahu waktu entah pemainga moto menangkas suara makuang kalinya sih tak kabang
Magi man kasi na nasabanes sa makrela po tao na rekomete mo kaya makada pa mabo ay di na nalut ko paring ngarana to kilo po tao. Pasti ana na po kilori. Parino. Gangkan na lumat jenne mas supaya sunat doon ragang matinro parimon. Man nipis pada dali ba ma pertama. Lo si parimon majenne mas supaya doon ragang manipis si pada dali ba bakit dali makada metone. Pasti ni nasi. Pupuk bajanna lo ne wasi runtuh. Nasaper lo po tao ternyata kamopi rion rumawo isi. Mabo si Rutuin. Yuli. Ay lumicina na sa kulat turko. Makadala po tamagi, makadakana sa makumagko na uwan niya sa nginipig ko eh. Ay maturuto, lapot tao. Napalisok botolo minuman na. Nagilimit ang gutana. Makadangkit ko na nasa persahabatan tayo. Narekomiloko na sa patero persahabatan ta at Erika. Kuni rumonro na yatik parila putaw na tobaka sinin na atasalan na nasa leminun na ninapanapadiching ibada na ripuang mo. Mapamuli ro at tula putaw din ka na sandal nasa betul na toba din ka na sandal. Din na sandal kan kana mati. Tapi apa yang terjadi luar biasanya? Engkau na sa disewa wetu matatoni ye ano di kajajang matatoni re kinala ni taong. Tapang kamu na sa di pengembala kambing, yaro lapot bembe, tapat tayo sa ay kutang lalangi. Tapang mate muni ha, yaro puna na makaray, mate na sa yana. Tasila tao eh. Pagkutsara na sa misa makadamati. Ang kinasaba na sa bembe ko na sa nga, itana na sa parakay, napan na kabembe ko ita, ay nasa nga makupangit tayo ritang lalangi. Season na di cari tao eh, matitungan ni kasi. Yaro din lapot to parinungir. Ternyata apa yang terjadi? Magi menang kadi nang kagagaw lo tay ko tang ngalalengi nasa bati na rupuangin makke diraja ni laput tawi. Nasa bati na sandal na kujukay. Di na ilo po Allah subhanahu wa ta'ala atari pujin na mapuja tay gang kana na pacingi po awangi pacingi lalengi. Padahal amalak nagami. Bismillah mina pacingi. Mahaga na kukurang. Nah, jadi aku mengaji ki aja lalu tapalis sekulan tai ya tu sabak na. Ya tapalis sapa ki palanggang kada kiasi naro taharga ro kurang. Bismillah lagi itu inas luar biasa. Bahkan menurut salah seorang ulama yang sering kita dengar ceramah-ceramahnya itu Buya Ar-Razi, seorang ulama menemukan secari kertas di tempat sampah, maturuk naler kertas ae na umangi na mei. Nah, ternyata gara-gara nasabar nih harangan daging na lagi safir na kapacalan na Allah subhanahu wa ta'ala. May kira kisah-kisah yang hanya melakukan amalan-amalan kecil, tapi kemudian ia neramalai pasabar na salama. Nah, maka dari itu dia suka den rekohat disima kada nisyanul hasanatil madiyah. Kalau memang ngi yorusinin na amal-amal madicek purai tapugau supaya kita ini senantiasa termotivasi untuk menambah amal-amal itu. Dan ketika ada kesempatan berbuat amal, lakukan sekecil apapun. Nah, sebab menghilangkan duri dari jalan itu pun juga termasuk sedekah di sisi agama. Hadirin jamaah majelis taklim rahimakumullah, walani sebagai penutup dua pacak kurang. Yang ketiga, narik kok makita kiri tujun na anu linoe tulitaite ya si alita mariasi alita. Jadi narik kok bicara lino ki kita tuliasi alita daripada laput tahu. Tujuannya apa? Supaya dek to makada jadi aku mau bicara lino tuli ya wata taita. Aku umpamana jadi ke otota mati to ke pesawana syukur kaya ke pesawaku maga na rio ke pesawana. Jadi to si mati ke makada syukur kaya ke otoku maga na biar motor ni mabosi-bosi. Kaya motor na mati makada ya syukur to nasa baugasmi. Naga na kasi sabi na roda pa. Makada Sabida ya syukur to nasa baugas di mo roda malis-lis maga na kujukan. Kaya dia naman tas makada syukur to nasa baugas di mo pajuka maga na ro kasi peso Peso mati to makada ya syukur mo to nasa bangka mo pa kesempatan ko na wiri pangi masikri realena. Jadi tuliaro nariko lino. Tapi nareko bicara agama ki anu dece ditujun agama yang harus kita senantiasa meningkatkan kualitas keimanan kita, meningkatkan kualitas ibadah kita. Jadi nareko bicara agasna lino ki tuliri tama mariasa leta, tapi nareko bicara agama ki tuliasing marendaleta.
wa nadharahu man fawqahu fid din. Aku akhir aku lino wa nadharahu man fawqahu fid dunya wa nadharahu man dunahu fid din. Jadi itu kita mari awal kita narik bicara agama sehingga kita senantiasa merendahkan diri. Tujuannya apa? Tak lain dan tak bukan adalah kita merendah diri agar supaya itu namun punya sifat sombong dalam kehidupan beragama. Hadirin jamaah majelis taklim rahimakumullah, yang narukapang ada siparing ngerang kesempatan ni negalak dan itu kapang. Kaditu papasan natori olota itu bipai narik ko liwat cemina mapacak giri-giri. Maka itu ceramah biasa ko liwat lampi nama pacak karudu. Maka dari itu kita akhiri dengan ucapan terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Kita akhiri dengan doa bersama. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma jal hadhihi jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa ajdadina wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka samiun qaribun mujibud da'awat wa ya qadil hajat. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ta'atan minal malaikatil muqarrabin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.